אונז האלט מיר דא דף י"ז עמוד א', מ'האט גראדע מ'האלט שוין טיף אריין אין היינטיגע דף, היום חמשה וארבעים יום שהם ששה שבועות ושלושה ימים לעומר, מ'לערנט לעילוי נשמת חיים אברהם שלום ירוחם בן ישראל דוד, און וואס האסטו געוואלט וויסן? ווי ווער ווער שיקט? אה אה אה. ס'איז דא experts, מ'קען פרעגן די experts. זאגט די הייליגע גמרא, אונז האלט מיר דא בעי רבי ירמיה. סאו אונז האבן געזען נעכטן א מחלוקת אין די דף, ארי איז דאך נישט געווען דא שבת האט ער זיכער נישט געלערנט די דף, אבער ער האט יא געלערנט, איך ווייס, אבער אבער ניין מ'הייבט נישט אן נאכאמאל. יא יא געשמאכע פסוק איינער משיבים. על כל פנים איז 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 מ'האט נעכטן געלערנט א מחלוקת רבי ישמעאל און רבי עקיבא, אויב אין די מדבר איז פשט אזוי, די עובדות איז איז כולי עלמא מודה, עובדות איז אז ס'דא א פסוק אין פרשת ראה וואס די תורה זאגט אז ווען מ'קומט קיין ארץ ישראל עט זיין מותר צו עסן בשר בשחיטה, פיין, דאס שטייט אין די פסוק, די שאלה איז וואס איז געווען פארדעם, איז פארדעם אין די מדבר נישט געווען מותר צו עסן בשר נאר אלץ א קרבן שלמים, again בשר בהמה ווייל בשר חיה מ'האט געזען מ'מעג יא עסן, אבער אזאנס בהמה וואס איז ראוי צו ברענגן לפני השם. איז די כלומר א בהמה איז טאר מען נישט עסן אן קיין טאר מען נישט עסן חולין מען מעג עס נאר עסן אין די משכן און יעצט אז מען גייט וואוינען אין ארץ ישראל ווייט אוועק פון בית המקדש איז דא א היתר צו עסן בשר תאווה אפילו ווייט אוועק דאס איז שיטת רבי ישמעאל שיטת רבי עקיבא איז אז נישט נאר איז געווען מותר צו עסן פלייש אין די מדבר בשר תאווה ס'איז געווען מותר צו עסן אן קיין שחיטה בנחירה מען האט געקענט סתם פליקן אראפ chop ן די קאפ פון א בהמה אן קיין שחיטה אויסרייסן די סימנים און אזוי עסן דאס איז די מחלוקת בעי רבי ירמי'. און די איבעיא איז לויט רבי עקיבא. אברי בשר נחירה שהכניסו ישראל עמהן לארץ. מאי. so, על הצד, לויט רבי עקיבא, מען האלט די צווייטע ברייטע שורה. לויט רבי עקיבא האט מען געקענט, דף י"ז עמוד א', לויט רבי עקיבא האט מען געקענט עסן בשר נחירה אין די מדבר, דאס מיינט אז אין די מדבר האסטו געקענט נעמען א בהמה, אפרייסן די קאפ און עסן די פלייש. יעצט, וואס איז אויב א איד האט געמאכט האט ער גענומען דעם דעם פלייש און עס אריינגעברענגט מיט זיך קיין ארץ ישראל, מעג ער עסן דעם פלייש אין ארץ ישראל? פשט אזוי, דער פלייש בעצם איז מותר ווען מ'האט עס נוחר געווען, יא בש ווייל דעמאלטס איז געווען מותר בשר נחירה, יעצט מעג מען נאר עסן בשר שחיטה און עסן נבילה איז ממש א ענין חמור מאוד, און ממילא איז מותר יענע פלייש אדער נישט? אברי בשר נחירה שהכניסו ישראל עמהן לארץ מאי, זאג מיר אימת, ווען אין לארץ, אילימא בשבע שכבשו, אין די ערשטע זיבן יאר וואס מען האט איינגענומען ארץ ישראל, השתא דבר טמא אישתרי להו, אז מה דאך א דבר טמא איז געווען מותר דעמאלטס צו עסן דכתיב ובתים מלאים כל טוב, אז די אייבערשטער זאגט אז מען גייט דא טרעפן אין ארץ כנען הייזער מלאים כל טוב, ואמר רבי ירמי' בר אבא וואס מיינט כל טוב כסלא דחזרא דחזירא, אז אפילו חזיר אפילו די גוטע גוטע pork chops די וואס זיי וואס וואס זיי גייען טרעפן די כנענים האבן געגעסן, by the way די כנענים האבן געגעסן אסאך אסאך חזיר, איז איז די די אויב מען גייט אריין אין די אין די הייזער דארט אין כנען און מען טרעפט pork chops זאגט די תורה און בתים מלאים כל טוב אז מען מעג עס עסן, איז אויב די מעגסט עסן חזיר איז קל וחומר די מעגסט עסן בשר נחירה, יא? ניין נאך ניין ווייל ווייל חזיר איז אסור מעיקרא. די בשר נחירה בשעת מ'האט עס נוחר געווען איז געווען כשר פאר אידן צו עסן ווייל עס איז נאך געווען אין די מדבר. כסלא דחזירי, bacon, זייער גוט, רש"י זאגט אז bacon איז על כל פנים איז איז אלא מוז מען זאגן אז מען רעדט די גאנצע בויז לאחר מכן. so I guess ער האט געמאכט jerky, וועגן דעם זאגט רש"י יבשים, פארוואס דארף רש"י זאגן bacon, ווייל ער וויל דאך זאגן אז מען רעדט פון א jerky מין ענין וואס וועט זיין, וואס וועט נאך זיין פריש נאך זיבן יאר. יא ער איז נישט דא, ווער ווער יא. איז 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 ס'וועט נאך זיין פריש ווייל ס'איז אויסגעטריקנט אינגאנצן. יעצט יעצט again, איך רעד סתם, איך האב געהאקט אין קאפ יעצט, ווייל די bacon גייט ארויף די חזיר. אונז רעד מיר דא פון די בשר נחירה. בשר נחירה, so מ'רעדט פון jerky, אזא מין זאך וואס קען זיך האלטן זייער לאנג, אויסגעטריקנטע פלייש. so, האסט אזא מין בשר נחירה וואס איז געבליבן זיבן יאר, יעצט איז כשר אדער נישט? נו. אה נו. אה. so, beautiful. אינטערעסאנט. משה חיים זאגט אז די שדי חמד ברענגט א ראיה פון די גמרא אז אין די ניין טעג קען מען אפשר עסן leftovers פון שבת. יא, ס'איז דא א שאלה וועגן דעם. anyway. למעשה דא בלייבט די גמרא מיט א תיקו. גמרא אלא לאחר מכן. איבעית אימא לעולם די שאלה איז יא געווען בשבע שכבשו, אבער קען זיין די זאך איז כי אישתרי להו שלל שעובד כוכבים, דידי לא אישתרי. קען זיין דאס דאס אז איך קען עסן bacon וואס איך האב געטראפן אין ארץ כנען, דאס ווייל די תורה געבט מיך א דירעקטע היתר צו זאגן ובאתם אל כל טוב עס צו טרעפן, און ממילא איז די תורה דאך מתיר כיס לד חזירה. אבער בשר נחירה וואס די תורה זאגט קלאר ווען מען קומט אריין אין ארץ ישראל דארף מען נישט שעכטן, איז אפשר דאס איז קען עסן אין די מדבר וואס קען עסן אין מדבר, אבער דאס transfer ט נישט אהער ממילא דאס איז די איבעיא און די תירוץ איז תיקו. אמר רב. שונות, so again, מ'דארף אמר רבא לכאורה דארף מען זאגן. so מ'גייט דא צוריק, לאמיר דא צוריק גיין. הכל שוחטין, ולעולם שוחטין, ובכל שוחטין. אזוי איז געשטאנען אין די משנה. יא? אז אלע קענען שעכטן, אייביג קען מען שעכטן, און מיט אלעס קען מען שעכטן. איז אונז האבן געלערנט וואס מיינט הכל שוחטין? הכל שוחטין מיינט אפילו א עוף איז אויך מחיוב בשחיטה. so מ'רעדט דא פון די product. מ'רעדט פון, יא, ווען איך זאג הכל שוחטין מיינט עס אז אלע זאכן דארפן געשחטן ווערן אפילו א עוף. לעולם שוחטין מיינט אז א בהמה דארף מען אייביג שעכטן, און און אפילו אמאל איז די בהמה געווען אסור, אדער אדער ס'איז געווען מותר אפילו נחירה אדער ס'איז געווען אסור אין בשר תאווה, לעולם אפילו אין גלות איז אויכעט דארף מען שעכטן די בהמה. וואס מיינט די דריטע זאך בכל שוחטין? הכל שוחטין לעולם שוחטין בכל שוחטין מאי משנת ליה? ווי ביסטו מסביר? רבא רעדט צו איינעם, איך ווייס נישט צו וועם ער רעדט. צו וועם רעדט ער? צו רבי יוסף, ער רעדט צו זיין רבי, רבי יוסף. איז, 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 איז ער זאגט פארן רעבן, אז רבי יוסף דו האסט מיך אויסגעלערנט וואס מיינט הכל שוחטין און וואס מיינט לעולם שוחטין, נו, וואס מיינט בכל שוחטין? וכי תימא, ער די רבי מיר וועלן זאגן אז ס'מיינט בכל מיינט מיט יעדע מין מעסער, ביים בציר, ביים זכות, ביים קרן משכונה, אז דאס מיך זאגן אז ס'רעדט פון די מין מעסער, ס'קען נישט זיין, ווייל הא דומיא דהנך קתני, אי הנך בשוחטין, היינו המה בשוחטין, אי הנך בנשחטין, היינו המה בנשחטין, זאגט זייער אינטערעסאנטע זאך, ער זאגט אז צוויי האסט מיר שוין מסביר געווען אז ס'מיינט אז מ'רעדט פון די product, די הכל שוחטין מיינט די עוף, לעולם שוחטין מיינט אז די בהמה, צו ס'איז בשר נחירה צו ס'איז whatever ס'איז, רעדט מען אז לעולם שוחטין מיינט אז די בהמה דארף מען שעכטן אפילו אפילו אין גלות. איז דעמאלטס די דריטע זאך בכל שוחטין קען נישט יעצט פלוצלינג מיינען די מעסער, אדער די די ס'איז דא די שוחט און ס'איז דא די נשחט. די שוחט קען זיין אדער א מענטש אדער די די מעסער, און די נשחט איז אדער די בהמה אדער די פייגל, די בהמה מצד נחירה, מען רעדט אלץ מצד די בהמה, right? so דו קענסט נישט זאגן אז הכל שוחטין לעולם שוחטין רעדט פון די object וואס מען שעכט, און בכל שוחטין רעדט פון די שוחט. דאס קענסטו נישט זאגן. יא, בכל שוחטין רעדט פון די מעסער. ביז יעצט האסטו גערעדט פון פון די object וואס מען שעכט, און יעצט רעדסטו פון די object וואס שעכט עס. איז דאס דאס קענסטו נישט. דאס איז consistency, מען קען נישט. איז דאס זאגט ער, אי הנך בשוחטין, meaning דו ווילסט זאגן אז ס'רעדט פון די מעסער, בכל שוחטין רעדט פון די מעסער, איז אין הכי נמי, איז די הכל שוחטין לעולם שוחטין וואלט אויך געדארפט רעדן פון די שוחט. ואי הנך בנשחטין, אין הכי נמי בנשחטין. גמרא אזוי, לעולם, אלא אמר רבא, אלעס גייט רעדן פון די שוחט. הכל שוחטין איז די משנה חדא לאתויי די ערשטע משנה איז לאתויי כותי וחדא לאתויי ישראל מומר. יא מומר אוכל נבילות רבא לשיטתו. beautiful. און by the way, שטעלט זיך יעצט אויס אז לאתויי כותי איז רבא ווען ער האט מסביר געווען איז די גמרא דעמאלטס געזאגט אז ס'איז נאר לטעמא דאביי, זעט מען אז רבא אליין האלט אויך אזוי. anyway דאס איז סתם א הערה בצידה. אז הכל שוחטין וואס מיינט הכל שוחטין? איינמאל מיינט עס א כותי איינמאל מיינט עס א מומר אוכל נבילות. לעולם שוחטין מיינט בין ביום ובין בלילה, אז די שוחט מעג שעכטן בין ביום ובין בלילה, בין בראש הגג בין בראש הספינה. אפילו אין א ראש הגג וואס איז ראש הספינה וואס דעמאלטס איז דא א צד אז עס וואלט עס זעט אויס אז ער שעכט לעבודה זרה, ווייל ער שעכט אונטער די שטערנס, ער שעכט אריין אין די ים, עס קען נישט די דם זאל אריינגיין אין די ים לסורו של ים, איז לעולם לעולם שוחטין, מען קען אייביג שעכטן ווי מען וויל קען מען שעכטן, ווייל מען שעכט געזונטהייט, בכלל ווי לאנג ס'איז א גוטע שחיטה. בכל שוחטין, בין בציר בין בזכוכית בין בכלי משכונה, איז אלעס רעדט דא פון די שוחט. צי די שוחט די מענטש, צי די שוחט די מעסער, אבער אלץ רעדט פון, אלץ רעדט פון די שוחט. און ממילא beautiful האסטו consistent משנה ברוך אתה אדוני, למדני חוקיך, האב איך שוין געטרינקען די וואסער. זאגט די הייליגע גמרא, חוץ ממגל קציר והמגירה. חוץ ממגל קציר והמגירה איז דאס איז א פסול'ע מעסער און דא גיימער רעדן וואס יעדער איינער ווייסט אז ווען מ'שעכט מיט א מעסער טאר עס נישט האבן קיין bumps, דאס איז די גמרא, און די סיבה וואס ס'טאר נישט האבן קיין bumps פארוואס? ווייל ווען ס'האט א bump פליקט עס אויס די סימנים, ס'שניידט נישט די סימנים, פארוואס געשעט ווען ס'איז דא א bump? ס'איז דא א bump האקט זיך עס אריין, און ווי מיר זעהן שוין אין די גמרא ממש נאך א second אז א bump מיינט נישט נאר א bump, ווייל וואס איז די ווארט פון א bump? א bump האט בעצם צוויי שפיצן, ווייל ס'איז דא איין שפיץ א פגימה, יא, ווען דו רעדסט פון א זעג, וויאזוי שניידט א זעג? אדער א מעסער וואס האט ציינער, ס'שלעפט, יא, ווייל ס'ווערט stuck און ס'פליקט עס, יא, so אזוי געשעט עס, ווען, so, so, so זאגט די, זאגט די גמרא אזוי, א מגירה איז א זעג, איז אבוה דשמואל פגים, ושדר פגם, ושדר, ער האט געשיקט כל מיני מעסערס קיין ארץ ישראל, מיט כל מיני bumps, ער האט געוואלט וויסן וועלכע bump איז די פראבלעם, so וואס האט ער געטון, ער האט גענומען מעסערס, דאס איז א מורא'דיגע וועג, יא, ער האט געשיקט מעסער, מעסער number one, מעסער number two, און יעדע מעסער האט ער געמאכט כל מיני bumps, און ער האט געשיקט זאג מיר וועלכע bump איז א פראבלעם, וועלכע bump איז נישט קיין פראבלעם, וועלכע פגימה איז א פראבלעם וועלכע נישט, שדרו שלחו ליה כמגירה שנינו, מען האט געזען אזוי ווי א זעג, א זעג איז א פראבלעם, וואס איז די ווארט פון א זעג? אז so so רש"י רעדט אויס, און דאס וועט מען שוין זען אין די גמרא, אז ס'האט צוויי שפיצן. ווייל ס'דא א מעסער וואס האט נאר איין שפיץ, ווי אזוי קען א פגימה נאר האבן איין שפיץ? לכאורה אויב ס'האט א bump האט עס automatically צוויי שפיצן. איז ס'נישט אמת, ווייל אויב דו האסט א אויב דו האסט א פגימה, יא, ס'דא א פגימה, און נאכדעם, יא, so לאמיר זאגן ס'דא, ס'גייט אריין. ווען ס'גייט אריין, איז האסטו איין איין זעץ אויף די איין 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 שפיץ אויף די זייט, יא, דו גייסט automatically לכאורה האבן א שפיץ אויף די זייט. אבער וואס איז אויב איך האב אויסגעסמאאת'ד אינמיטן די פגימה ביז די end פון די מעסער, איז דעמאלטס האט ער נאר איין זעץ, איין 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 האט ער נאר איין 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 פלאץ ווי דו קענסט קען ווערן פארהאנקערט, ס'נישט דא צוויי, און דאס וועט מען שוין זען איז נישט קיין פראבלעם. נאר כמגירה שנינו. תנו רבנן. סכין שיש בה פגימות הרבה. א מעסער וואס האט אסאך פגימות איז איז תדון כמגירה. אויב עס האט אסאך פגימות איז דעמאלטס אזוי ווי א זעג, און דאס איז פארשטייט זיך נישט כשר, ושאין בה אלא פגימה אחת, אויב עס האט נאר איין bump איז דעמאלטס ווענדט זיך. אוגרת פסולה, אויב עס איז אזא מין bump, אויב עס איז אזא מין פגימה וואס אוגרת מיינט ס'נעמט אריין, איז עס פסול. אבער מסכסכת, אבער אויב ס'איז נאר מאכט עס אביסל rough so to speak, איז כשרה. יעצט, היכי דמי אוגרת היכי דמי מסכסכת. יעצט, again, מען רעדט דא, א מעסער וואס האט אסאך bumps, א serrated knife, איז איז א זעג, דאס איז זיכער נבילה גמירה צו שעכטן מיט אזא מעסער. אויב ס'האט איין, ס'האט נאר איין באמפעלע, וואס איז דעמאלטס? ס'האט נאר איינס, איז ווענדט זיך, אויב ס'איז אזא מין וואס איז אוגרת, ס'נעמט אריין די זאך, איז דעמאלטס איז א פראבלעם. אבער ס'איז זיך זיכער נישט קיין פראבלעם, היכי דמי, אמר רבי אלעזר אוגרת משתי רוחות, מסכסכת מרוח אחת, אויב ס'איז אוגרת מיינט משתי רוחות, דאס מיינט אז פון ביידע זייטן איז דא איז דא א יא די bump גייט אריין, און ממילא אוגרת איז לאמיר מ'דארף אריינזומען יא, אריינזומען די קעמרע all the way, און די זומסט אריין איז וועסטו זעהן אז אין די אין די פגימה, so דו קענסט קוקן אין דיין גמרא דא pictures, איז אין די אין די פגימה איז איז אריינגעהאנקערט אינגאנצן א שטיקל הויט, right? יא, דאס איז וואס געשעט, ס'גייט אריין, און ס'גייט אזוי אריין, איז דעמאלטס איז עס פסול, ווייל וואס געשעט, ווייל דעמאלטס רייבסטו פון ביידע זייטן, דו פליקסט אים. אבער אויב ס'איז נאר מרוח אחת, ווי איז מרוח אחת האבן מיר געשמועסט אז כ'האב געסמאאת'ד די rest, איז דעמאלטס נישט קיין פראבלעם. איז די גמרא גייט, די גמרא גייט זיך שטעלן אויף דעם. איז די גמרא קומט אן אזוי. וואס איז די פראבלעם? די פראבלעם, די גאנצע issue דא איז, קוק אין די back פון די גמרא האסטו pictures, איז, דא דארף מען נאכאמאל זאגן א שכוח פאר שלמה בן, איך געדענק נישט וואס שלמה, זכות פאר אים און זיין ווייב, מרמז געווען די גמרות, beautiful גמרות מיט שיינע pictures. על כל פנים, איז זאגט די גמרא אזוי, יעדע מאל ווען דו שניידסט, די פראבלעם איז נישט שניידן די הויט, ווייל די הויט זאל גיין צו אלע רוחות, ס'גייט מיך נישט אן. די וואס מאכט א פלייש נבילה איז די סימנים. זאגט די גמרא אזוי, די ערשטע די ערשטע מאל מען שניידט, איז שניידט מען די הויט, די צווייטע מאל איז די סימנים. זאגט די גמרא וועגן דעם איז אזוי, ווען ס'איז דא צוויי פגימות, איז די ערשטע פגימה שניידט די הויט, און די צווייטע פליקט די סימן. פארשטיי איך פארוואס איז א פראבלעם. זאגט אבער פאר די זעלבע סיבה איז אפילו עס האט נאר איין bump, איז ווען די שניידסט איינמאל מיט די מעסער, מיט די smooth part פון די מעסער, עט טאקע עט שניידן די הויט, ווען די שניידסט איר צוריק, עט ווערן פארהאנקערט אין די סימן, עט עס פליקן די סימן. ס'איז דא גארנישט אויפגעטון, וואס איז א חילוק צו ס'האט איין פגימה אדער צוויי פגימות, נישט איין פגימה, ווייל ס'האט דאך נאר איין פגימה, וואס איז א חילוק צו ס'האט איין, עס וועט ווערן stuck כאילו איין מאל אדער ביידע מאל, גייסטו אייביג האבן די issue. לאמיר זען די גמרא. די גמרא מאי שנא משתי רוחות, דמרישא קמא די ערשטע bump מחליש איז עפענט עס אויף, ומרישא בתרא בזע צערייסט די סימנים, מרוח אחת נמי, חורפא דסכינא, די שארפקייט פון די מעסער מחליש, דאס עפענט עס אויף כאילו, דאס עפענט אויף די הויט, ומרישא ומרישא און די bump, די איין bump וואס איז דא, בזע, פליקט די סימן. זאגט די גמרא דקא ארישא דסכינא. אז ס'שטייט די bump איז ביי די end פון די מעסער. זאגט די גמרא איז סוף סוף כי אזלא ווען דו גייסט יענע וועג מחלשא און כי אתא בזע. אה, זאגט די גמרא כגון שהולך ולא הביא. די גמרא, basically דאס איז די תירוץ פון די גמרא. די גמרא'ס תירוץ איז אויב די מעסער איז לאנג גענוג אז ער גייט נאר אריין bump ן אין די אין די אין די אז אז די אז די די פגימה גייט נאר אריין bump ן אין די הויט און נישט אין די סימנים ווייל די מעסער איז לאנג גענוג צו גיין all the way. meaning אזוי, לאמיר גיין לאמיר גיין אזוי. לאמיר זאגן די bump איז לעבן די די הענטל, right? so די ערשטע part, דעמאלטס איז לאמיר גיין. לאמיר זאגן די bump איז all the way ביי די end פון די מעסער, יא? יא, די bump איז all the way ביי די end פון די מעסער. so גלייך אנהייב די מעסער, דארט איז די bump. דאס נעמט care פון די הויט. יא, so ער רייסט אויף די הויט. אבער יעצט נאכדעם איז די מעסער לאנג גענוג אז איך קען גיין די גאנצע שחיטה אן גיין צוריקצוועגס אריינצו bump ן אין די אין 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 הא? נא, אויב די מעסער איז לאנג גענוג דארף מען נישט. אויב די מעסער איז לאנג גענוג דארף מען נישט, אויב די מעסער איז גענוג לאנג איז איז דעמאלטס גיי איך all the way, אדער בעצם אפילו ביסט גערעכט, ער קען גיין מסתם, איך שטעל זיך פאר איך האב נישט געלערנט דאס. אה, so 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 יא, so פון תוס' זעט אויס אז דאס איז נישט די תירוץ, אבער תוס' זאגט די גמרא וואלט געקענט ענטפערן אזוי ווי אונז האבן געזאגט. אזוי ווי איך האב יעצט מסביר געווען. יא, אז לכאורה איז עס ביי די עק, און דעמאלטס איז עס נישט אריין ביים נאכאמאל. די גמרא'ס תירוץ איז אז ס'איז דא, ס'איז לעבן די הענטל, און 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 ער גייט פשוט קיינמאל נישט אריין bump ן מיט דעם. איז אויב אזוי וואס איז די חידוש? לויט ווי איך האב געזאגט איז דעמאלטס פארשטיי איך אז די הויט גייט עס אויפרייסן, אבער לויט ווי איך פארשטיי ווי ווי די גמרא'ס תירוץ, איין מינוט. נאכאמאל, איז וואס ברויך מען? מ'איז עס definitely אריבערגעגאנגען, אזוי לערנט רשי, מ'איז אריבערגעגאנגען, מ'איז אריבערגעגאנגען איין מאל אויף די וועג, ס'איז ערגעץ ווי אינמיטן די מעסער, נענטער צו די, אבער ס'איז דא גענוג פלאץ צו זיין מולך נאכדעם אן צוריקקומען צו די point פון די פגימה און האבן א כשר'ע שחיטה. דאס איז די תירוץ פון די גמרא. okay, אמר רבא. און דאס פארשטייט זיך אין אזא case וועט נישט זיין כשר אויב ס'האט צוויי פגימות, ווייל דעמאלטס גייט עס גלייך פליקן ביידע און דאס איז זיין פראבלעם. אמר רבא ג' מידות בסכין. ס'דא דריי מיני פגימות אין א סכין. אוגרת, דאס האבן מיר שוין געזען, דאס מיינט אז ס'האט, ס'איז ס'איז א ריכטיגע dent אריין אין די מעסער און ממילא ביידע זייטן קען עס ווערן פארהאנקערט, לא ישחוט, ואם שחט שחיטתו פסולה, מסוכסכת לא ישחוט בה לכתחילה, די מסוכסכת וואס אונז האבן יעצט געזאגט ס'האט נאר א פגימה אויף איין זייט איז נאך אלץ לא ישחוט בה לכתחילה אבער ואם שחט שחיטתו כשרה, עולה ויורד, אבער אויב ס'איז עולה ויורד, מיר זעהן באלד וואס דאס מיינט, בסכין, אויב עולה ויורד בסכין, אויב די bump איז עולה ויורד בסכין שחיטתו שוחט בה לכתחילה. וואס מיינט דאס? איז אזוי, אמר ליה רב הונא בריה דרב נחומי לרב אשי, אמרת לה משמיה דרבא, מסוכסכת פסולה. אבער אונז האמיר יעצט געהערט, דו זאגסט יעצט כנראה, אדער דאס איז דאס איז א אנדערע מימרא, אז מסוכסכת פסולה, והאמר רבא מסוכסכת כשרה, לא קשיא, כאן שהולך והביא, כאן שהולך ולא הביא, אז אויב הולך והביא, וואס? און מ'וואלט מוזן זאגן אז ס'איז לאנג גענוג, אבער דאס איז זיין funny דעמאלטס. איין מינוט. ניין, by the way, איך זע אז תוס' גייט ארויף דאס נישט אויף פריער. הולך והביא, אויב, again, ער רעדט אין א case, אויב, אמת איז א המשך פון פריער, אונז האבן פריער געזען אז מסוכסכת, beautiful, ס'איז א המשך פון פריער, אונז האבן געזען אז מסוכסכת איז כשר, פארוואס איז מסוכסכת כשר? האט מען איינגעזעצט אין א case ווי די מעסער איז לאנג גענוג צו זיין מולך ולא מביא, so ער גייט אריין bump ן מיט די פגימה אנהייב, אבער נאכדעם האט ער א פארטיגע שחיטה, וואס איז אויב די מעסער איז נישט לאנג גענוג? און דעמאלטס, ס'האט טאקע איין bump, אבער איך גיי מוזן צוריק אריבערגיין אויף די פגימה צום צווייטן מאל, ווען ער איז שוין אפן, ווייל מ'האט אים שוין געעפנט מיט די מעסער. און וואס איז דעמאלטס? וועט עס זיין א פראבלעם. יא, איז beautiful. איז מסוכסכת איז כשרה ווען ס'איז לאנג גענוג צו עס קענען זיין מולך ולא מביא, און דעמאלטס איז beautiful. ווייל דעמאלטס ווען דו ביסט אריבער די פגימה האסטו געעפנט די הויט, און ווען דו ביסט אריבער די מעסער part האסטו געמאכט די סימנים. אבער אויב די מעסער איז נישט לאנג גענוג און דו האסט ביסט אריבער די טאקע די די ערשטע bump האט געעפנט די הויט, די מעסער האט געעפנט נאך אביסל אבער ביסט צוריק געווען אין די bump, און די bump האט נוחר געווען די סימן. און ממילא האסטו א פראבלעם אויב האט עוקר געווען די סימן. אין אזא case איז מסוכסכת אפילו עס האט נאר איין bump איז עס פסול. אמר ליה רב אחא בריה דרב אבהו לרב אשי, דומיא לסתאי מאי? וואס איז? דומה צו ססוע. so ס'איז נישט, רש"י זאגט אז ס'איז נישט אזוי גלאט, אבער אבער ס'האט נישט קיין, ס'האט נישט קיין פגם. so וואס מיינט דאס? ס'זעהט אויס פגום. ס'זעהט אויס, זעהט זיך אויס ס'איז אויף א angle, ס'זעהט אויס פגום. אבער איז מאן דיהו ולא מבשר אביך דינן, איך וואלט עס געגעסן געזונטהייט. לאמיר צוריק גיין אבער די ברייתא האט געזאגט אז ס'איז דא ג' מידות, קען זיין ער מיינט ס'איז דומה צו די דריטע מידה. ס'איז דא ג' מידות. אונז האבן שוין געזעהן, אוגרת מיינט וואס מיינט אוגרת? אז ס'נעמט אריין די זאך אינעווענדיג, דאס איז א ריכטיגע זאך וואס האט צוויי עוקצן, אזא זאך איז נבילה גמירה. מסוכסכת ווענדט זיך, אויב ס'איז אויב ס'איז אין א פלאץ ווי דו קענסט האבן א גוטע שחיטה, ווען דו bump סט נאר אריין אין די bump אויף די הויט און נישט אויף די סימנים איז עס גוט, אויב נישט איז עס אויך פסול. און די דריטע איז אויב ס'איז אויב ס'איז עולה ויורד, עולה ויורד מיינט אז אז ס'איז געווען א bump, מ'האט עס גע smooth ט, so יעצט קיין bump איז שוין נישט דא, אבער די מעסער גייט, ער גייט נישט ארויף און אראפ, אבער ער איז נישט קיין גראדע מעסער, יא לאמיר זאגן די מעסער גייט אויף א angle, כ'ווייס נישט צו רינדעכיג אזוי, אבער עס איז אויף א angle, יא ס'איז אויף א angle, פארוואס? ווייל ס'גייט, יא לאמיר זאגן דו האסט א מעסער, וואס געשעט ווען די ווען די ווען די ווען די שארפסט די מיטן פון די מעסער, גייט עס אריינגיין, right? so ס'גייט אזוי, די מעסער גייט אזוי אריין, יא? יא אבער ס'מוז נישט זיין אינגאנצן אזוי ווי א מעגל אזוי ווי א sickle, איך זאג אזוי ס'גייט אזוי, איז דעמאלטס אויב ווילאנג ס'האט נישט קיין פגימות איז אפילו ס'איז עולה ויורד איז עס כשר געזונטערהייט no problem, דאס איז כשר לכתחילה, און וואס האמיר געזעהן איז אז ס'דא עפעס א ססוע וואס דאס, איך האב א picture וואס דאס איז? איז זקן השבלים זאגט רש"י שאינו חלק כל כך, ס'איז נישט גלאט אבער אין פגם אין לו. איך בין נישט זיכער אין דער גדר, איך ווייס נישט וואס דאס מיינט, anyway, לאמיר גיין. זאגט די הייליגע גמרא, לאמיר גיין ווייטער, מיר צוריק קומען ווען מ'האט אויסגעפונען וואס דאס מיינט. אמר רב חסדא מנין בליקה לבדיקת סכנה מן התורה, וויאזוי ווייסט מען מ'דארף טשעקן א מעסער? שנאמר ושחטתם בזה ואכלתם, נאכדעם וואס די בזה יא, ושחטתם עס איז אוועק, און בזה, יא, נאכדעם וואס בזה, יא מיינט מיט א מעסער, מיט דעם מיט דעם און עסט עס עסן, שחטתם בזה מיינט מיט דעם מעסער וואס איז א כשר'ע מעסער, און נאכדעם ואכלתם, נאכדעם קענסטו עס עסן, זעסט אז דארפסט בודק זיין א מעסער, ס'איז מיר פשיטא, איך פארשטיי נישט ווי די, ס'איז פשוט, דכיון דנקב טריפה בעי בדיקה, אויב ס'האט א פראבלעם איז איז עס א, עט עס זיין א טריפה, און דעמאלטס איז אוודאי דארף מען עס בודק זיין, וואס איז די שאלה? זאגט די גמרא. יא מיין איך אזוי, וואס איז די אנדערע option אז דארפסט נישט בודק זיין א מעסער, און דעמאלטס איז קען זיין די נוצט א מעסער וואס האט א פגימה, פארוואס דארפסטו מיך זאגן א דין אז דארפסט עס בודק זיין, ס'איז פשוט, אויב די הלכה איז אז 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 אויב דו האסט געשאכטן מיט א מעסער וואס האט א bump, האסטו צעפליקט די ושט, און דעמאלטס האסטו געטארפעט די בהמה, די בהמה טרייף איז פשוט אז דו דארפסט טשעקן פארדעם, וואס דארפסטו עפעס א עקסטערע דין אז מ'דארף טשעקן, זאגט די גמרא ניין, אז בדיקה לחכם קאמרינן, וויאזוי ווייסטו אז פאר מ'שעכט דארף מען ווייזן די מעסער פאר די חכם, זאגט די גמרא וואס הייסט, דאס איז א פסוק? ואמר רבי יוחנן לא אמרו להראות סכין לחכם אלא למראה קודש חכם, דאס איז נאר למראה קודש חכם, עכט דארף מען נישט בודק זיין, meaning עכט קען יעדער איינער אליין בודק זיין, און און ער דארף נישט ווייזן פאר די חכם, דאס אז מען דארף ווייזן פאר די חכם, ס'איז ביי שאול המלך בדקת מזה אז מען האט עס געוויזן פאר די חכם, איז איז דאס איז א דאס דארף מען נישט טון, דאס איז נאר לכבודו של חכם, זאגט די גמרא גערעכט, אבער קרא אסמכתא בעלמא, דאס אז מען דארף עס ווייזן פאר די חכם איז א דרבנן אלץ כבודו של חכם, נאר איך ברענג דיך אסמכתא אז דארט שטייט ושחטתם בזה אז די חכם האט עס געזען, און ואכלתם קען מען עס עסן. okay. במערבא בדקו ליה בשמשא, ווי אזוי איז מען בודק א מעסער? איז במערבא האט מען עס געטשעקט אין די זון, I guess מען האט עס געלייגט קעגן די זון, ווי ס'בלאקט די זון, און אויב עס האט אדורכגעשיינט איין part, איז דעמאלטס איז אויב ס'איז אדורכגעקומען די זון, האסטו געזען אז ס'האט א פגם. okay. בנהרדעא בדקו ליה במיא, אין נהרדעא האט מען עס געטון מיט וואסער, האט מען עס געלייגט אויף די וואסער, און מ'האט געמאכט אזוי, און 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 יא, meaning אויף די top פון די וואסער האסטו אזוי געסקימט איבער די וואסער מיט דעם, און נאכדעם האסטו געקענט זען די pattern וואס ס'מאכט אויף די וואסער, אויב ס'איז גראד איז גראד, אויב ס'האט געמאכט א דאס וואלסטו גלייך געזען אין די וואסער אז ס'האט א אז ס'האט אזא אנדערע ripple אזא, וואס? אזוי ווי די wipers, אזוי ווי די wipers, יא. רב ששת בדק ליה בריש לישניה, רב ששת האט עס געטון מיט זיין צונג, איך ווייס נישט ווי אזוי, איך ווייס איך ווייס plain נישט ווי אזוי, פארוואס שניידסטו נישט די צונג? כ'האב נישט ארויס די science. אה, איז אויב ער טוט עס sideways פארשטיי איך. אבער אויב ער טוט עס אזוי, דאס דארף מען פרעגן די שוחטים. כ'ווייס נישט שארף, א מעסער וואס איז גוט שארף? כ'ווייס נישט. again, אזוי שטייט אין גמרא, כ'ווייס נישט. זייט, די זייט זעה איך ווי מ'קען. אויף אראפ פארשטיי איך, אבער אזוי, אזוי זעט מיך אויס שרעקעדיג. Anyway, רב אחא בר יעקב בדק לה בחוט השערה מיט א מיט א מיט א האר, א האר קענסטו פילן זיי ווי ווערט פארהאנקערט. בסירא אמרי, בישרא אכלה, בישרא לבדקה, אז יא meaning מ'גייט דאך עסן פלייש דארף מען עס טשעקן מיט פלייש, איך מיין אז מ'האט עס געטשעקט מיט די צונג אדער מיט די נעגל, מ'וועט שוין זען א מינוט. אמר רב פפא, צריכה בדיקה אבישרא, אויף די אויף די אויף די האנט, יא, דאס מיינט אבישרא מיינט אויף די פלייש, ו ווי אזוי גייט ואתפרא, און סיי אויף די אויף די אויף די אויף די האנט און אויף די נעגל, און מ'איז גורס די אתלתא ריחא אדער נישט? פארוואס זאגט ער אז נישט? איך פארשטיי נישט. ואתלתא ריחתא, און אויף דריי זייטן. וואס מיינט דריי זייטן? מען דארף טשעקן דריי זייטן, דאס מיינט די חידוי פון די מעסער, און ביידע זייטן פון די שפיץ. יא, דארפסט טשעקן סיי די שפיץ, און סיי ביידע זייטן פון די שפיץ. אמר ליה רבינא לרב אשי, אמר לן רב סמא בריה דרב משרשיא משמך, ער האט געזאגט פאר רב אשי, אז איך האב געהערט פון רב סמא בריה דרב משרשיא אין דיין נאמען, דאמרי לה משמיה דרבא, האט עס געזאגט בשם רבא, הצריכה בדיקה אבישרא, אויף די אויף די אויף די הויט, כאילו פון די פון די פינגער, אתפרא, אויף די נעגל, ואתלתא ריחתא און אויף די דריי זייטן. אמר ליה אזוי, אבישרא ואתפרא אמרי, איך האב טאקע געזאגט די זאך, די צוויי זאכן אז עס דארף זיין אויף די האנט און אויף די נעגל, אבער אתלתא ריחתא לא אמרי, דאס איז איין version פון די conversation, איכא דאמרי, אז ער האט געזאגט אבישרא ואתפרא ואתלתא ריחתא אמרי, איך האב עס טאקע געזאגט די דריי זאכן, אז עס דארף זיין אויף די אויף די האר, אויף די פלייש און אויף די נעגל און אויף די דריי רוחות, אבער משמיה דרבא לא אמרי איך האב עס נישט נאכגעזאגט בשם רבא. רבינא ורב אחא בריה דרבא, הוו אזלי קמיה דרב אשי. זענען געזעצן פאר רב אשי, אייתי סכין לקמיה דרב אשי, לבדוקה, האט מען געברענגט, אזוי ווי די הלכה איז מען דארף ברענגען צום חכם, האט מען געברענגט א מעסער בודק צו זיין, אמר ליה לרב אחא בריה דרבא, האט רב אשי געזאגט פאר רב אחא בריה דרבא, נו, בדקה, זיי דו בודק, האט מען געוואלט פארהערן צו ווייל מען איז בודק א מעסער, איז בדק אתפרא ואבישרא ואתלתא ריחתא, און ער האט עס טאקע בודק געווען אזוי ווי רב אשי אליין האט נאכגעזאגט בשם רב אחא בריה דרבא'ס טאטע, יא, אזוי ווי די גרויסע רבא, האט ער בודק געווען טאקע אזוי די דריי זאכן, די בישרא, אויף די אויף די תפרה, אויף די נעגל, און אויף תלתא ריחתא, אמר ליה יישר, זייער גוט האסטו געטון, וכן אמר רב כהנא, און אזוי האט רב כהנא טאקע געזאגט אז מען דארף טון, so זעסטו ער איז נאכגעזאגט בשם רב כהנא נישט בשם רבא. רב יימר אמר, אתפרא ואבישרא צריכא, אתלתא ריחתא לא צריכא. איז רב יימר טענה'ט אז מען דארף נאר אויף די בישרא, אויף די הויט און אויף די נעגל, אבער אויף די צוויי זייטן פון די מעסער דארף מען נישט, מען דארף נאר אינדערמיטן, מען דארף נישט אויף די צוויי זייטן, האט א מורא'דיגע מורא'דיגע ראיה, פארוואס? ווייל מי לא אמר רבי זירא אמר שמואל אז ליבון סכין ושחט בה שחיטתו כשרה שחדידה קודם לליבונה דאס האבן אונז געלערנט אנהייב מסכת האבן אונז געלערנט אונז זעמער נאכאלץ אנהייב מסכת אבער back א וואך צוריק האבן אונז געלערנט די הלכה איז אז אויב איינער האט אויפגעקאכט א קאכעדיגע מעסער און ער האט געשחט'ן מיט דעם אז ס'איז כשר ווייל איך זאג נישט אז די ושט איז פארברענט געווארן ווייל איך זאג אז עס איז ערשט געשניטן געווארן און נאכדעם ס'ווערט געצויגן צו ביידע זייטן כיוון דרווח רווח ווייל ס'איז tight און ממילא שלעפט זיך עס צו ביידע זייטן און ממילא גייט אייביג די שפיץ און די בהמה ווערט קיינמאל נישט affected ביי די זייט פון די מעסער. איז אויב אזוי וואס גייט מיך אן אז די זייט פון די מעסער איז א פראבלעם אויב די שפיץ איז כשר די שפיץ האט נישט קיין bumps און כיוון דרווח רווח און ממילא קען איך שניידן געזונטערהייט און אפילו ער איז bumpy אין די זייט ער גייט נישט ווערן affected ביי די זייט און ממילא דארף מען נישט טשעקן די זייט. מי לא אמר רבי זירא אמר שמואל. ליבון סכין ושחט בה שחיטתו כשרה שחידודא קודם לליבונה וקשה לן האי כצדדין ואמרינן מ'האט געענטפערט בית השחיטה מרווח רווח הכא נמי בית השחיטה מרווח רווח און ממילא גייט מיך נישט אן אז דא bumps. אמר רב הונא בר קטינא אמר רבי שמעון בן לקיש שלש פגימות הן ס'דא דריי מאל וואס פגם איז א פראבלעם פגימת עצם בפסח מ'טאר נישט צוברעכן א ביין פון א קרבן פסח און אפילו פוגם זיין הייסט צובראכן פגימת אוזן בבכור א בכור וואס האט א מום קען מען עסן און א כהן, meaning מ'געבט עס פאר די כהן, אויב עס האט נישט קיין מום דארף די כהן עס ברענגען אלס א קרבן, אויב עס האט א מום קען עס די כהן עסן אן א קרבן, כאילו אפילו בזמן הזה, און אפילו אין ראש ירושלים, איז אויב די אויב זיין אויער האט א פגם איז עס א מום, און פגימת מום בקדשים, און א און א קרבן חטאת אדער א וואס איז א נקבה, און א קרבן שלמים לאמיר זאגן וואס איז אויך א נקבה, איז דארט אויב ס'איז דא א פגם אין די רחם איז דעמאלטס איז עס אויך א מום און דעמאלטס איז עס קען מען עס נישט ברענגען אלס א קרבן. ורב חסדא אמר אף פגימת סכין. ס'איז אויך דא א פערדע זאך אין די קעטעגארי פון פגימה, מיט דאס א פגימת סכין, א מעסער, איז אויך דא דינים אין פלייש מצד א פגימת סכין, ואידך בחולין לא קמיירי, ער רעדט נאר פון קרבנות, און ממילא רעדט ער פון עצם בפסח, בכור, און א און א און א רחם דארט, איז וועגן דעם רעדט ער נישט פון די סכין. וואס? ער איז מסכים, כולם מודה אז ס'דא א פגם בסכין, אבער ער רעדט נישט דערפון ווייל ער רעדט נאר פון קדשים. איז וכולן, וואס איז די שיעור פגימה? כדי פגימת מזבח. די שיעור פגימה דארט איז אזוי ווי א פגם ביי די מזבח. נו, ווי קען מען פגימת מזבח? כדי שתחי בציפורן. אויב די נעגל ווערט stuck, דאס איז א פגם. יעצט, כלומר, even if it goes up and down, ווילאנג די נעגל ווערט נישט stuck, right, ס'איז דא אזא ridge אזא, ס'ווערט stuck, דעמאלטס איז א issue. ביי די מזבח איז א issue, דאס הייסט א מום בבכור, ס'הייסט א מום ביי די רחם, ס'הייסט א א א א לא תשברו עצם, און ס'הייסט אויך א סכין ביי חולין אויך. מיתיבי כמה פגימות מזבח רבי שמעון בן יוחאי אומר טפח, רבי אליעזר בן יעקב אומר כזית, רבנן דאמרי קולא, דאס איז א טפח מיט א כזית, דאס איז א גאנצע אנדערע מין ביזנעס. דא זאגסטו מיך אז תחת בציפורן איז א משהו. גמרא לא קשיא הא בסיד הא באבני, אין די אבנים פון די מזבח, דארט איז תחת בציפורן, דאס איז פגימות מזבח, אבער אין די סיד פון די מזבח, דאס איז די coating אויף די מזבח, דארט קען זיין ביז א טפח אדער ביז א כזית. א גוטן חודש.